Үгүс элбэх Джон ордук ага онна орто саастаах көлүөнэ жылгата комсомолу кытта ыкса сибэстэх. Комсомолга кирен ытчат дойду ологон бары икетигер көктөөхтүк кыттара онна дойду норот бүттүүнүн жылгатын ихин эппетинестээҕин билинэрэ. Ол да ихин бу көлүөнэ Дьоно биһигин эхилиэкпит тутаах Дьоно. Алтынны сүүрбэ 9 күнэ комсомол күнэ. Бу күн черчитинен тыа каайстыбатын сайдыытыгар кылааттарын киллербит. Гвоздика ытчат комсомольская фирматыгар үлэлээбит ортон ахара туруу үлэһит Дьоно ытчаты үлэҕэ көгөлүр сыаллаах эдер саамаргыһа комсомол диэн тэрэһиҥҥэ кытыннылар. Легантьева Маргарита Федоровна, Кугданова Галина Григорьевна, Ощепкова Татьяна Иннокентьевна, Кусатова Юлия Александровна, Слепцова Розалия Иннокентьевна, Кусатова Оксана Иннокентьевна, Симонова Лидия Дмитриевна, Кусатова Зинаида Иннокентьевна. Кинилер бары үлэттен чаҕайбакка араас тылларга үлэлээн. Гвоздика ытчат бүтүн союзтаага Ленинский коммунистический союзун кийин комитетин бочот кинигетигер киирерин ситиспиттерэ. Үрдү көрдөрүүлерин ихин Легантьева Маргарита Федоровна үлэ албанада орден үһүс степеннээх кавалера болбута. Аспыт тыа каайстыбатын үлэһеттерин күнүн черчитинен урбанникка көмө акцияга кыттан тэрээһиҥҥэ урбанник Гуляев Алексей Егорович хорогор мостаага тутар хотонугар уоногус төбө ыанар-ынагы ыан мастер-класс көрдөрдүлэр, ытчаттары ынагы ыырга, үүт сүүрдэргэ үөреттилэр, сүүһүнэ хайдах көрөргө харайырга сүбэ соргу болдулар. Аграцыакка өр сыллар көрелээбит Кусатов Альберт Валентинович оголордун хотон иста сүлетигер көмөрөстүлэр, ынагы ыан колоннулар. Көрсө түспүтчэ Гвоздика аспыт кэрэ кэмнерин ахтан санаан, ире хоро кэпсетен, ол кэмнээҕи ытчат гимне болбут эн комсомол мин жолум ырыаны ыллаан, ытчакка үтүө санаанаан иһирэх киэһэ болла. Культура киинин үлэһэттерэ сэмэй бэлэхтери туттартылар, аспыттыы каайсыбатын үлэһэттерин күнүнэн Алексей Егоровичка эҕэрдээлэрин тиэттилэр. Комсомол, min jolum,